Tuli juba hilja. Saad sama, mis sa Anderole tegid. Ma ütlesin, astu pagu peal. No, miks? No. Sest ta on lihtsam. Palju lihtsam on. Sa tuled alla tagasi või? Ta peaks siis käima kuidagi teist moodi ikka. Lund vist ei ole, jah? Ei libise. Oli va? Jah, seal ette saates, jah? Eespool. Sinna, kui ma varsti lähen. Suure maaga oleks pead hüppama, aga... Oppi! Kus nüüd saab? Tuleb tagasi. Ruugi hästi suur hoog siis. Võta nagu hoog ja hüppad ja jooksa, kui lähed. Tubli! Kas see on kõige lihtsam või? Nüüd proovi ise klambreid võtta lahti ja panna sinna puu trossi külge. Tulebki. Panna selle puu külge. Nüüd trossi külge. Jubli! Nüüd võtad teise lahti ja paned asud edasi. Kus see on juba pruff? Yes! Nii, see tuleb panna nüüd siia külge. Vau, mida värki! Nüüd võtta see eelmine sealt lahti. Ja see panna nüüd siia külge. Nüüd võtta see teine lahti, siis kui see on kinni.
ja pane ka selle külge. Vaata, sõrm vahele ei jää kuskil. Hästi. Nüüd võtta sellest rossist kinni ja tule kõnni mööda seda linti siit üle. Väga tubli. Ja nüüd samamoodi paned selle puu külge ja siis selle järgmise rossi külge. Sa oled rebase varas või? Või see, kana varas või? Ei ole. Ei ole või? Sääs kamustas sul peast tüki välja vä? Näita! Pärast kodus näitan. Sa pead ennast tõmba. Oli kanu ka kuudis või? Ei olnud. Ei olnud?